Wel, helo bawb, croeso mawr i chi gyd, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Na i gyntaf gyflwyno'n hun, Sian Elin Williams yw'n enw i, a dwi yma ar ran gwyl hanes Cymru blant yn holi dyn arbennig iawn. Neb llai na'r brenin Harri Tudur, Harri'r Seithfed. Shwmai, Harri? Bore da, sut i chi? Iawn, diolch yn fawr. Ydych chi'n iawn, bore yma? Ydw, diolch o galon i chi. Da iawn, da iawn. Wel, ni wedi cael tipyn o gwestiynau, Harri, er mwyn gofyn i chi am eich bywyd chi. Gwych, cariwch chi mlaen. Diolch yn fawr, ond gai i ddechrau os gwelwch yn dda, drwy ofyn i chi Harri, wel, gai alw chi'n Harri i ddechrau, yw'na'n iawn? Wel, yn heitl swyddogol i yw, yn Saesneg, Henry, by the grace of God, King of England, France, and Lord of Ireland. Ond gewch chi fy ngalw i'n eich mawr hydi. O, mawr hydi, diolch Harri, diolch yn fawr iawn, diolch. Wel, fe wnaethoch chi dreulio'ch plentyndod yng Nghastell Penfro a Chastell Rhaglan, yn do? Pa atgofion sydd gyda chi o dyfu lan yng Nghymru? Atgofion o dyfu lan yng Nghymru, nawr te, mewn doi gastell splendid iawn. Wel, ges i yngeni yng nghanol rhyfel, cofiwch. Rhyfel rhwng dau deulu. Teulu'r Lancastriaid, y teulu o'n i'n perthyn iddyn nhw, a teulu'r Efrogiaid. O'n i ddim mewn gwirionedd mor ymwybodol o'r rhyfel yma rhwng y ddau deulu. Ges i magwraeth, dechreuad o leia hapus iawn, yn tyfu lan gyda mam a Wncl Jasper yng Nghastell Penfro. Doedd dad ddim gyda ni yn anffodus. Oedd y Efrogiaid wedi i gipio fe, wedi mynd â fe i'r carchar yng Nghaerfyrddin. Ond wedyn, yng nghanol y rhyfel yma, ges i fy nghipio gan yr Efrogiaid, fel cafodd dad i gipio, ond daethon nhw a fi i Gastell Rhaglan. Castell ysblenydd iawn, castell gwych, lle roedd bonheddwr o'r enw William Herbert yn byw. Nawr te, bod William Herbert wedi fy nghipio i o fy nheulu, edrychodd ar fy ôl i yn dda iawn, a ges i magwraeth reit dda, gweud y gwir. Oedd William Herbert wedi dysgu llawer iawn o bethau i fi yn fy nghyfnod i, mwy na lai fel carcharor, ond nath yn rhi ni fel mab iddo fe i hun. Dysgodd llawer iawn o bethau i fi fel darllen a ysgrifennu a sut i farchogaeth. Pleserus iawn. A sut i siarad Cymraeg. Felly ro'n i nawr yn siaradwr Cymraeg ar ôl bod yn byw yng Nghastell Rhaglan. Cyfnod arbennig, ac eto, ro'n i'n gwybod mod i yma yna fel carcharor mewn gwirionedd. Felly, pryd nawr te, Harri, pryd wnaethoch chi ddod yn ymwybodol y gallech chi o bosib fod y brenin nesaf? Wel, nawr te, fi oedd mab hynaf teulu'r Lancastriaid, felly o'n i'n ymwybodol iawn o oedran cynnar iawn, oedd mam wneud yn siŵr mod i'n gwybod y gallen ni ryw ddiwrnod dod yn frenin. Ac felly, roedd yr holl beth o gwmpas hynny yn reit beryglus achos y rhyfel yma. A o'n i'n gwybod bod yr Efrogiaid ddim eisiau i fi fod yn frenin, a dyna pam nath nhw fy nghipio i a mynd â fi o Gastell Penfro, o fy nheulu. Nawr te, pan ro'n i yn Gastell Rhaglan, ac o'n i yna am 10 mlynedd, cofiwch. 4 oed ges i fy nghipio. 4 oed. Waw. O mam ac Wncl Jasper. A nath nhw mynd â fi i Gastell Rhaglan ac o'n i yna am 10 mlynedd. Ond pan o'n i'n 14 oed, mewn brwydr, yn erbyn teulu'r Lancastriaid, cafodd William Herbert ei ladd. Ac o'n i nawr yn 14 oed yn gallu o'r diwedd dianc o Gastell Rhaglan, a nes i ffeindio fy ffordd yn ôl i Gastell Penfro. Waw.
Felly, fe ddeithoch chi nôl i Gymru ar ôl cyfnod yn Ffrainc yn dod, fi'n iawn i ddweud hynny. Pam... Wel, gad fi weid wrth chi am y ychydig bach cyn hynny yn gyntaf, efe. Dwi ddim wedi cyrraedd Ffrainc eto yn fy stori. Es i'n ôl i Gastell Penfro. Nawr te, oedd e'n beryglus iawn i fi. Oedd yna pob math o gynllwyniau i fy lladd i, neu fy nghipio i. Felly, fe nes i a Cwncwl Jasper y ddianc o Sir Benfro a hwylio dros y môr i Lydaw. Ac yna bues i yn Llydaw yn byw am flynyddoedd lawer, yn byw gyda teulu draw yn Llydaw. A 14 o flynyddoedd fues i'n byw just mwyn dianc o deulu'r Efrogiaid. 14 o flynyddoedd, felly ie. A wedyn, dod yn ôl i Gymru ar ôl y cyfnod yna yn Llydaw, Ffrainc. Ie. Pam dod yn ôl wedyn, oedd eich bywyd chi dal mewn perygl, neu siwt oedd bywyd wedi dod yn ôl? Wel, ar ôl dod yn ôl, des i'n ôl am reswm penodol iawn. Tra bo fi yn byw yn Ffrainc, daeth brenin newydd ar yr orsedd i'r Efrogiaid, y brenin Richard y Trydydd. Nawr, doedd Richard y Trydydd ddim yn frenin poblogaidd iawn. O, na. Hyd yn oed ymysg ei deulu ei hun yr Efrogiaid. Ac felly, dyma fi'n gweld cyfle o'r diwedd i fynd yn ôl. A dyma oedd fy ngwir cyfle i gipio'r goron yna i fi fy hun. Ac felly, dyma fi yn mynd yn ôl yn 1485. Es i yn ôl i gipio'r goron yna oddi ar Richard y Trydydd. Ac fe lanio ni mewn lle o'r enw Milby, Gerdeil yn Sir Benfro. Awst y 7th oedd hi. Na fe, 1485. Oedd yr haul bron a mynd i lawr. Oedd hi'n fendigedig a teimlo mod i nôl adre. A dyna oedd dechrau fy siwrne tuag at dod yn frenin. Waw. Wel, i ni yn gwybod, fel chi wedi sôn, am Richard y Trydydd a bod chi wedi llwyddo i drechu fe mewn ffordd. Ond, sut wnaethoch chi godi byddin, Harri? Wel, des i a byddin bach gyda fi o Ffrainc. Oedd yna bobl a teulu draw yn Ffrainc, a nhw'n fodlon ymladd drosta i ac yn credu'n gryf yn fi ac yn fy nghefnogi i a fy nghais i fod yn frenin Lloegr. Ond, roedd angen mwy. O'n i'n gwybod yn iawn. Oedd Richard y Trydydd a byddin cryf iawn. Lot o filwyr, felly roedd angen mwy arna i. Ac felly, fe nes i teithio Cymru ar y ffordd i Bosworth. Es i trwy Hwlffordd, trwy Aberteifi, Llanbadarn Fawr, Machynlleth, a Mwythig hyd yn oed. Yn galw yn y lleoliadau pwysig yma, a gofyn i'r bonheddwyr am ei gwir i ymladd dros dy fi. Ac ar y cyfan ro'n nhw'n reit cefnogol ac yn fodlon rhoid i milwyr nhw i fy nghefnogi i fod yn frenin. Pam ych chi'n meddwl hynny, Harri? Pam ych chi'n meddwl bod nhw mor barod i ymladd gyda chi? Oedd rheswm chi'n credu? Wel, o'n i'n Gymro. O'n i'n Gymro cadarn, gyda gwaed Cymraeg yn pwmpio trwy fy ngwythiennau. Oedd Tydci Owen Tudur yn dod o Ynys Môn. Nawr te. Felly roedd gwaed Cymraeg ac ro'n i'n siarad Cymraeg, yn hedfan baner Cymraeg, ac felly ro'n nhw'n ddigon parod i gefnogi Cymro, ac o'n nhw yn llawn eisiau gweld Cymro ar yr orsedd yn Lloegr yn well na'r hyn Richard y Trydydd yna. Ie, felly ro'n nhw'n ddigon parod i ymladd dros dy fi. Wel, oeddech chi'n teimlo'n ofnus mynd i ymladd mewn brwydr fawr yn erbyn brenin Lloegr? Oedd yr ofn yna ynddoch chi, neu oedd gymaint o angerdd ynddoch chi o'ch chi'n iawn? Wel, i'ch chi'n gwybod beth? O'n i'n gwybod y byddin cryf iawn gyda Richard y Trydydd. Ond, ar y ffordd i Bosworth, mewn lle o'r enw Mathafarn, nes i cwrdd â dyn arbennig iawn.
Okay. Proffwyd, dyn oedd yn gallu gweld i'r dyfodol. Dafydd Llwyd. Waw. Un o'r proffwydi gorau ei oes. Ac is i weld Dafydd Llwyd, a dywedodd Dafydd Llwyd wrtha i. Mae fi oedd i fod y brenin nesaf. Waw. Oedd hwn yn newyddion gwych i fi, ac ro'n i nawr yn gwybod bod Duw ar fy ochr i. Ac felly gyda hyder es i mewn i'r frwydr yna, bod tipyn yn fwy o filwyr gyda fe nac oedd gyda fi. O'n i'n gwybod hynny. Wel, allai ofyn, Harri, shwt frwydr oedd hi? Shwt fath o frwydr oedd hi? Oedd hi'n diwrnod caled iawn. Oedd gan Richard y Trydydd rhyw 12,000 o filwyr. Ac oedd gen i rhyw 5,000 o filwyr. Wow. 2.5 beth oedd gyda Richard y Trydydd. Wrth gwrs. O'n i'n gwybod bod hwn yn mynd i fod yn frwydr caled ac mi roedd hi. Diwrnod cyfan blinedig o ymladd a brwydro gyda'r... Ond yn y diwedd, llwyddon ni i ddal a Richard y Trydydd, a wedyn dath i lawr i frwydr rhwng Richard a fi, ac yn y diwedd, nes i llwyddo i'w ladd. Waw. Byddes i yn frenin. A dod yn frenin Lloegr. A fi weld, chi wedi dod eich coron gyda ni heddiw. Wel, Waw. gadawodd Richard y Trydydd i goron yn gorwedd ar y llawr. Ac fe godes i'r goron, ac yna, ar faes y gad coroni fy hunan, yn frenin Lloegr, brenin Harri'r 7fed. Wel, fi yn hoffi'r goron a'n fawr iawn, a llongyfarchiadau mawr am fod yn frenin, a trechu Richard y Trydydd yn amlwg. Diolch o galon i chi. Nawr, mae gyda ni lot o gwestiynau iawn oddi wrth plant Victoria Primary School. Felly ydych chi'n barod i gael ambell i gwestiwn oddi wrthyn nhw, Harri? Diolch iddyn nhw am eu cwestiynau. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, wrth gwrs. Gofynwch, holwch. Diolch yn fawr iawn, maen nhw gwestiynau arbennig. Nawr te, cwestiwn cyntaf iawn, Harri. Mythwch chi fwynhau bod yn frenin cynta'r Tuduriaid? Do. Cyfnod hapus iawn. Nawr, wrth gwrs, cyn dod yn frenin, nes i addo i bawb y byddwn ni'n dod â heddwch i'r deyrnas. A dyna wnes i. Nes i briodi Elizabeth o Efrog. Nawr te, a chyfnod hapus iawn cafon ni'n dau gyda'n gilydd. Ac felly teyrnasiad hyfryd iawn a hapus iawn. Oedd wir. O, da iawn. A wedyn cwestiwn arall, sut wnaeth eich teyrnasiad ddod i ben? Wel, yn syml iawn. Nes i farw. Ar yr orsedd oedd yn rhywbeth prin iawn yr oes yna. Y rhan fwyaf yn cael ei lladd mewn brwydrau, ond nes i farw o afiechyd o'r enw tuberculosis 1509. Ebrill 21 oedd hi, yn cofio'n dda. Afiechyd eitha cyffredin ar y pryd. Lot o beswch, soch chi moyn gwybod. Ond o'n i'n 52 mlwydd oed. Ac o'n i wedi bod ar yr orsedd 24 o flynyddoedd. Da. A wedyn chi'n sôn ar y cychwyn am eich tad chi, a bu farw eich tad chi'n do. A mae disgyblion eisiau gwybod sut fi oedd eich tad farw? Trist iawn. Cafodd ei gipio fel wedes i gan yr Efrogiaid a'i roed yn y carchar yng Nghaerfyrddin. Nawr, beth oedd yn lledu o gwmpas y lle ar y pryd, ond y pla di oedd yn cael ei lledu gan y llygod mawr. Ac yn anffodus, buodd dad farw yn y carchar yng Nghaerfyrddin o'r pla di. Wir, a dyna sut buodd e farw. Felly nes i fyth gweld dad o gwbl, ach buodd e farw cyn i fi cael fy ngeni hyd yn oed. Siom a thristwch mawr. Odi. A rhywbeth ofnadwy iawn. Wel, symud ymlaen i rhywbeth bach yn fwy calonogol, a fi'n joio'r cwestiwn yma. Pa fath o fwyd oeddech chi'n bwyta? Fel brenin nawr, pa fath o fwyd oeddech chi'n bwyta? Wel, ro'n i'n gwledda tipyn. O'n wir. Yn ymwedig ar ôl dod yn frenin, gyda'r holl arian oedd gyda fi wrth gwrs. Bita lot o gig.
Cigoedd yn bennaf, dwi'n meddwl, gyda lot o lysiau o'r ardd. Neis. Alarch oedd y ffefryn, os dwi'n cofio'n iawn, wedi'i fylysu gyda mêl. Oedd pethau fel tomatos a tatos o'n nhw heb hyd yn oed cyrraedd eto. Felly, na, ond ie, rhyw gof am alarch sydd gyda fi. A nawr, fi'n cofio chi'n sôn hefyd ar y cychwyn am ceffylau ag ati. Pa bryd oedd eich ceffyl chi? Oeddech chi bryd penodol? Ti'n mynd penodol. Oedd llawer iawn o geffylau gyda ni yn y stable, ac ro'n ni'n dueddol o fynd am y ceffyl oedd yn edrych y mwyaf heini a'r mwyaf ar y pryd oedd yn neud I fi teimlo y mwyaf urddasol posibl. Ie. A mab oedd yn hoffi ceffylau yn fwy na fi. Ie, wir. Ond na, oedd fawr ots gen I fi dim ond I fod yn gallu fy nghario I. Wrth gwrs. A wedyn, cwestiwn bach eitha gwahanol fan hyn, ond wnaethoch chi dienyddio unrhyw un? A os do fe, pwy? Nawr te. Yn bersonol, neb. Wel, heblaw am un, falle, yr un Richard y Trydydd yna, yn y frwydr, ond nid dienyddiad oedd hynny. Nawr te. Nes I fyth dienyddio neb yn bersonol, ond nes I roed gorchymyn I ladd rhyw 12 o bobl, yn bennaf oherwydd eu bod nhw'n cynllwynio yn ferbyn I, yn cynllwynio I fy lladd I, wedyn digon teg o'n i'n meddwl. A cwestiwn bach arall yn fan hyn, cyn I ni orffen, un o'r cwestiynau diwetha, Harri, mae'r sgwrs wedi hedfan. Sut wnaethoch chi drin eich pobl? Wel, o'n i'n meddwl mod I wedi trin pawb yn deg iawn. Oedd hi'n gyfnod hir iawn gyda fi ar yr orsedd, a chyfnod hapus iawn, a chyfnod llywyrchus iawn hefyd, gyda lot fawr o arian yn dod I mewn, a nes I llwyddo I dalu yn ôl fel petai i'r bobl oedd wedi fy helpu I ddod yn frenin. Felly nes I trin pawb yn deg, ac roedd pawb I weld yn hapus iawn. Wel, Harri, ar y nodyn hynna, diolch yn fawr iawn I chi, Harri Tudur, am y sgwrs. Fi wir wedi mwynhau, wedi dysgu llwyth oddi wrthoch chi. A diolch hefyd I blant ysgol Victoria Primary am ddanfon y cwestiynau, ynddo fe, Harri? Diolch yn fawr iawn I chi, wir. Felly, diolch yn fawr iawn I bawb, a hwyl am y tro. Hwyl fawr am y tro, hwyl.